Murakoze cyane kumbaza ico kibazo nkuko mubizi urwego rujejwe gucungera ingene ibimenyesha makuru bikora mu Burundi rwama rushigikirana ntaryo yuko abamenyesha makuru bama bakarisha ubwenge bakongererezwa ubumenyi kugira bashobore gukora neza umwuga wabo wa misi yose hakurikijwe amategeko agenga itegeko rigenga umwuga wo kumenyesha makuru hakurikijwe n'amategeko agenga karangamutima kabo. Ni muri iyo ntumbero rero uno munsi twuguruje uru ruganda ruzomara iminsi 5 mugabo n'uruganda rwerekeye abamenyesha makuru bashika 100 bazoza bariga ibintu bikomeye bijanye no kuraba ingene treta inkuru novuga ingene bakora inkoro kuraba ingene bakora inkuru zijanye n'umwuga wabo na cane mu bihe babidasanzwe nk'ibihe vy'intambara canke bakaraba ingene bakora neza inkuru ataho bahengamiye mu bijanye nabijya byo gukora byo gusuzuma byo gusesangura amajambo avugwa n'abanyepolitike hakaba kandi n'ivyo gukora inkuru ku bintu vyose bibaye mu gihe c'intambara nk'akarorero ivyo rero birabafasha kugira ngo abamenyesha makuru bakore neza umwuga wabo ataho bahengamiye kandi ataco bononye mu bijanye no gutanga inkuru nkuko mubizi twama tubasaba nuko batanga inkuru zitaca ivutu inkuru barazi ingene bobo bazihinyanyura mugabo atawe kandi bimye ijambo. Ico twama duhanura abamenyesha makuru nuko iminsi yose iyo bari ku kazi kabo ubwa mbere hoho nk'iyo bariko barakora inkuru z'i Burundi ntibibagire ko ari abarundi hanyuma mu gukora uwo mwuga ntibawukora binyegeje bawukorera ahabona ari abo baka inkuru bakazibaka mugabo uwo wazibahaye bakazivuga uko bazitanze kuko kenshi hari aho usanga habaye ingorane kutizigiranira kubera n'uwironse bamwagiriza ati n'ivyo namuhaye yabihinduye abivuga uko je ntabishaka canke abikora wewe kundi nico gituma rero kenshi abamenyesha makuru tubasaba yuko boza baravugana nabo bagiye kwaka inkuru hanyuma nabo nyene ntibaze bijya mu gifaransa bavuga kudeforma inkuru ntibaze barazihinyanyura uko bitari ntibaze barazihindura uko bitari hanyuma bakagerageza kuja hagati kenshi icica umwuga nuko hariho nko mu bihe bidasanzwe usanga hariho abaca bafata uruhande canke ruriya ugasanga umwuga basa n'abawusize iruhande iyo bariko baratanga inkuru. Ivyo rero nivyo bica bituma haba ukwizigiranira guke hagati y'abatanga inkuru n'abagiye kurondera inkuru.